qab thaum Txhiaj Ntshis nrog rau ob niam tub ntsuag no thiab ob kwv tij tub sab tuag tas mus ntawd lawm, ces tub ntsuag tsov los nws kuj nyob nws ib lub zos yuav mus li ib tav su kev mam li mus txog thiab. Yog li tub ntsuag tsov los thiaj li tsis paub txog tej teeb meem no. Ces txawm nyob los muaj ib hnub ntawd kuj yog ib hnub tshav ntuj nrig, tub ntsuag tsov thiab nws tus poj niam nkawd thiaj li tau npaj mus rau puag nram teb yuav mus tuav ib qho nplej thiab zom ib qho pob kws coj los mus noj. Thaum nkawd mus txog rau nram teb ces nkawd twb mus tuav tau nplej thiab zom tau pob kws cia tas lawm. Tiam sis lub sij hawm ntawd tab tom yuav tav su, tshav los kub kub tas zog thiab. Ces Paj Tsua Ntab thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, Koj txiv, tsam no los yuav tav su, wb los tshaib plab lawm thiab. Yog li ntawd koj kav tsij so es kuv ua me ntsis su rau wb noj tag thiab kom seb tshav ho puas ib nyuag ntaug zog tso wb mam li ntim nra nees mam mus tsev. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas koj niam. Ces Paj Tsua Ntab txawm los ua su lawm, tub ntsuag tsov los kuj muaj ntsis nkees thiab. Muaj lub nyuag txaj qhuas nyob ze rau ntawm qab cub ntawd ces nws thiaj li los mus qhau cev pw rau ntawm ib nyuag pliag no. Ua cas nws nyuam qhuav los mus pw nthi xwb ces cia li ua rau nws looj hlias lawm. Ces nws txawm ua yog toog pom muaj leej twg kom nyo pem qaum tsev los, los mus tshwm plaws rau tim qhov rooj. Tub ntsuag tsov tsa loo hau saib no ua cas txawm yog Txhiaj Ntsim. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Ob, Txhiaj Ntsim, yog koj sav? Ua cas koj ho tuaj txog rau ntawm ko thiab cas koj ho paub tias kuv nyob rau nram teb no? Txhiaj Ntsim thiaj li txawm hais tias, Tub ntsuag tsov, twb yog kuv tuaj nrhiav koj rau pem tsev no tsis pom koj lawm. Noog lawv no lawv hais tias koj tuaj rau nram teb lawm, yog li kuv thiaj li raws koj qab tuaj xwb. Tub ntsuag tsov thiaj rov hais tias, Koj tuaj no yog muaj dab tsi? Ua cas koj kam tuaj raws kuv txog rau puag nram teb tib si? Txhiaj Ntsim thiaj li hais tias, Ub, tub ntsuag tsov, kuv tuaj no mas yeej muaj na, yog tsis muaj kuv yeej tsis tuaj. Tam sim no mas peb muaj ib rooj plaub loj heev li, hais li cas los hais tsis tiav, hais li cas los hais tsis haum. Yog li kuv thiaj li txhob txwm tuaj tos koj coj koj mus nrog peb hais rooj plaub no xwb. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Ua yog li ntawd nej ho muaj plaub dab tsi thiab es tseem yuav kom kuv mus pab nrog nej hais thiab no? Txhiaj Ntsim thiaj li hais tias, Peb rooj plaub no mas yog ib rooj plaub tua neeg, mas peb twb hais los mus tau ntau hnub no lawm, hais tsis mus tsis los yeej tsis txog twg li ntag. Peb ua heev ces lawv tseem yuav npam muab peb tua thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li xav los mus thov coj koj mus nrog peb hais seb hais rooj plaub no puas yuav tiav no. Yog li koj cia li nrog kuv mus tam sim no. Txhiaj Ntsim cia li yuav coj tub ntsuag tsov nrog nws mus tam sim ntawd. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Ub, Txhiaj Ntsim, ntshe kuv yuav nrog koj mus tsis tau pob, rau qhov hais tias kuv poj niam wb mov noj tas lawm, wb tseem tuaj rau nram teb no mas yog yuav tuaj tuav txhuv ris rov coj mus noj rau pem tsev xwb. Yog hais tias kuv nrog koj mus lawm yuav tsis muaj leej twg pab kuv poj niam, nws ib leeg xwb nws yuav tsaws tsis tau nra nees. Yog li kuv tsis nrog koj mus na. Ces Txhiaj Ntsim thiaj li txawm nres thiab xav zoj nyuag pliag, Txhiaj Ntsim thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces ua li no, cia koj nrog koj poj niam rov qab mus rau pem tsev tso, koj mus npaj na, ib tsam kuv mam li rov tuaj coj koj. Txhiaj Ntsim hais li ntawd tag ces ua cas txawm cia li ua rau tub ntsuag tsov hnov dheev los no, yog nws ua yog toog xwb nws tseem pw nyob rau saum txaj. Tus poj niam twb ua tsis tau tau su. Tub ntsuag tsov thiaj li sawv tsees los mus zaum thiab xav zoj hais tias, Ab, ua cas tshav ntuj nrig li no kuv cia li lam ua ib tug yog toog txawv tag npaum li no, ntshe yog yuav muaj xwm dab tsi tsis zoo pob. Ces tub ntsuag tsov nkawd noj su tsuag tsuag tag nrho, thiaj li tsaws tsuag tsuag nra nees rau nees dab qaum. Ces nkawd ob niam txiv thiaj li sawm sim rov qab los mus rau pem zos lawm. Los mus txog rau pem zos ces tub ntsuag tsov lub siab ua vaj ua viag pob ntseg kub kub tas zog. Yeej paub lawm hais tias nws tus yog toog puas tas mas yuav tsum muaj tseeb. Tej zaum ntshe yog muaj xwm dab tsi tshwm sim tsis zoo rau Txhiaj Ntsim lawm lawm, es Txhiaj Ntsim thiaj li yuav los mus coj tub ntsuag tsov mus nrog Txhiaj Ntsim hais plaub ntag. Thaum no ces nws yeej paub hais tias nws tsis mus ntshe yuav tsis tau, Txhiaj Ntsim yeej yuav tsis tseev tsis tso nws tseg. Ces nyob kiag rau hmo ntawd tub ntsuag tsov thiaj li hais kiag rau tub ntsuag tsov poj niam me nyuam hais tias, Koj niam thiab me tub Kob Lawj Xeeb na, tej zaum ntshe kuv yuav nrog lawv mus hais plaub lawm, mas kuv tsis paub tias xyov kuv yuav mus pes tsawg hnub mam li tau rov qab los na. Tiam sis yog kuv mus lawm no ces nej nyob nej saib kuv lub cev kom zoo zoo os, tsis txhob pub ib tug tsiaj dab tsi los mus hla los mus chwv kuv lub cev li. Kuv mus yam ntev ces kuv tsuas mus li peb hnub peb hmo, yam sai ces kuv tsuas mus li ib ob hnub ib ob hmo xwb kuv yeej tau rov qab los lawm. Yog li ntawd nej nyob, hauj lwm dab tsi txawm yuav ntxhov los tsis txhob rawm maj mus ua, es nej tos kuv los tso peb mam li mus ua. Ces thaum no Paj Tsua Ntab thiaj li hais tias, Ab koj txiv, ua cas koj hais txawv tag npaum li ko, yog koj yuav mus rau qhov twg tiag? Tub ntsuag tsov thiaj li teb rau Paj Tsua Ntab thiab hais tias, Koj niam thiab me tub me nyab, hais meej tseeb rau nej na, tej zaum kuv mus no mas yuav tsis yog mus rau saum neej, ho yog kuv yuav mus rau sab yeeb ceeb lawm. Puag ta wb mus rau nram teb, thaum koj mus ua su ntawd kuv nkees nkees, kuv txawm xav hais tias mus pheeb ib nyuag pliag rau tim txaj qhua seb ho puas tuaj dab ntub no. Ua cas kuv nyuam qhuav mus qho zoo cev pw rau tid xwb ces txawm pom ib tug kwv tij los. Tus kwv tij ntawd mas yog ib tug kwv tij Hmoob Suav nyob rau puag nram Hmoob lub zos nrad. Hnub i me tub Kob Lawj Xeeb wb raws ob niag nplog tub sab mus txog rau puag nrad, wb mus ntsib nws rau nrad, mas nws lub npe hu ua Txhiaj Ntsim no. Nws los mus hais rau kuv hais tias lawv muaj ib rooj plaub loj heev, mas nws xav coj kuv mus pab lawv hais lawv rooj plaub ntawd, mas yog kuv tsis mus mas nws tsis tseev li, yuav coj kom tau kuv nrog nws mus xwb. Yog li ntawd ces kuv tau lees lus rau nws lawm, mas kuv yuav nrog nws mus hais nws rooj plaub ntawd na. Mas tsis paub hais tias xyov yuav mus pes tsawg hnub mam li tau rov qab los, tiam sis yam ntev ces tsuas kawg peb hnub peb hmo, yam sai ces tsuas mus li ib ob hnub ntawd xwb yeej tau rov qab los lawm. Yog li no, nej sawv daws los tsis txhob poob siab tsis txhob txhawj thiab. Nej sawv daws nyob nej saib kuv lub cev kom zoo xwb ces yeej yuav tsis muaj teeb meem dab tsi. Kuv mus los kuv yeej yuav rov qab los. Thaum no ces Paj Tsua Ntab thiaj li hais tias, Ab koj txiv, koj tsis txhob mus puas yuav tau? Ces zoo nkaus li kuv lub siab ntxhov ntxhov tas zog thiab kuv yeej tsis xav kheev koj mus kiag li. Yog mus rau saum neej no mas tsis luaj twg, tiam sis yog yuav mus rau hauv nruab yeeb no ces kuv yeej tsis kheev koj mus li na. Tub ntsuag tsov thiaj li rov qab hais tias, Koj niam, koj los ua lub siab loj tsis txhob txhawj thiab, nyaj yeej yuav tsis muaj dab tsi. Yog hais tias zoo li lub siab xav es yus tsis mus tau no ces kuv yeej tsis mus. Tiam sis luag tsis zoo li peb neeg yaj ceeb es koj hais luag yuav nkag siab. Luag hais li cas lawm ces luag yuav yuav li ntawd xwb. Luag yuav coj koj mus lawm no ces luag yeej yuav coj kom tau. Yog li ntawd kuv los tsis xav ua nyuab thiab, es cia kuv nrog lawv mus, nyaj mus tsis pes tsawg hnub xwb ces kuv yeej tau rov qab los lawm. Yog li ntawd koj kav tsij mus tu kuv tej nra rau kuv, tsam no los lig lawm thiab nyob tsam luag twb yuav los lawm. Ces Paj Tsua Ntab los ua tsis tau li cas, nws thiaj li txawm quaj quaj, thiaj li mus tu tsuag tsuag tau tub ntsuag tsov tej cuab yeej rau tub ntsuag tsov. Ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm nqa kiag nws rab ntaj nrog rau nws txwm kaus npua teb los mus rau nws tej cuab yeej tej khoom siv, ncaj qha los mus rau saum txaj. Nws thiaj li los mus qhau cev pw kiag zoo zoo rau saud, muab nws rab ntaj tso kiag rau ntawm nws hauv siab, muab nws lub hnab uas ntim nws tej cuab yeej tso kiag rau ntawm nws ib sab, muab nws txwm kaus npua teb coj los mus dai kiag rau ntawm nws lub duav siv. Nws thiaj li tig rov qab los mus hais rau Kob Lawj Xeeb nrog rau Paj Tsua Ntab hais tias, Koj niam thiab me tub nrog rau me nyab, nej nyob no ces saib kuv lub cev kom zoo zoo na, tsis txhob pub ib tug tsiaj ib tug txhu los yog dab tsi los mus hla kuv li. Lawv thiaj li teb rau tub ntsuag tsov hais tias, Aws, ua li ntawd, yog li koj mus no ua zoo saib nawb. Ces lawv saib tub ntsuag tsov txawm cia li pw qi muag zoo li tsaug zog li lawm. Yog li lub sij hawm tub ntsuag tsov los mus pw qi muag kiag ntawd xwb, ces tub ntsuag tsov twb pom kiag yawg Txhiaj Ntsim ncaj qha rov qab los ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Ub, yawg Txhiaj Ntsim, koj twb los lawm sav? Ntshe koj los mus tos kuv ntev lawm pob. Yawg Txhiaj Ntsim thiaj li hais tias, Kuv nyuam qhuav los mus txog ib nyuag pliag no thiab xwb, yog koj npaj tau lawm no ces los wb mus. Ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm nrog yawg Txhiaj Ntsim ncaj qha mus lawm. Ua cas tub ntsuag tsov thiab yawg Txhiaj Ntsim nkawd mus lawm zoj tib pliag xwb, ces txawm los mus tshwm plaws rau ib lub zos ntag. Tub ntsuag tsov saib ces lub zos ntawd kuj yog ib lub tsis tshua loj pes tsawg thiab, tiam sis lub zos ntawd mas yog tib co tsev uas lawv xuas av coj los mus puab xwb. Yog tsev av xwb ntag, nyob rau saud los yeej yog muab av coj los mus vov xwb. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li txawm noog yawg Txhiaj Ntsim hais tias, Lub zos no yog zos dab tsi, Thiab lub zos no puas yog lub zos wb yuav tuaj hais plaub? Txhiaj Ntsis thiaj li hais tias, Tub ntsuag tsov, lub zos no ces yog lub zos wb yuav tuaj hais plaub ntag. Cov tsev koj pom nplawg ntia tom hauv ntej ko, ces puav leej yog Hmoob tej vaj tsev xwb os. Qhov lawv ua zoo zoo es xuas av coj los mus puab no mas yeej vim yog nyob rau sab teb chaws no Suav rog loj heev, es lawv ntshai nyob tsam ib pliag Suav rog tuaj tua lawv ces muab lawv tej vaj tsev hlawv kub hnyiab tas lawm, lawv thiaj li xuas av coj los mus puab li ko xwb. Ces tub ntsuag tsov thiaj li tau nrog yawg Txhiaj Ntsis ncaj qha los mus txog rau hauv zos. Yawg Txhiaj Ntsis txawm coj tub ntsuag tsov los mus txog rau pem ib lub tsev. Yawg thiaj li hais tias, Lub tsev peb yuav los mus hais plaub ces yog lub no ntag. Tam sim no tej zaum lawv yeej nyob rau hauv tsev tos wb tas lawm xwb, ces cia wb mus rau hauv. Tub ntsuag tsov thiab yawg Txhiaj Ntsis nkawd thiaj li nkag plho los mus rau hauv tsev. Ua cas tub ntsuag tsov saib sab nraud tuaj lub tsev ntawd mas yog ib lub me me xwb, tiam sis nkag plho los mus rau hauv tsev mas yog lub tsev loj heev dav fo rau ub rau no. Tub ntsuag tsov saib rau hauv lub tsev no muaj ib lub rooj, sab rooj sab tim no ces txawm pom ob niam tub ntsuag thiab nrog rau ob peb tug neeg nyob rau sab tim no. Lub rooj sab tod ces txawm yog ob tug kwv tij Hmoob uas phem rau ob niam tub ntsuag ntawd thiab nrog rau ib co neeg txawv txawv. Tub ntsuag tsov ho saib kiag rau pem hauv paus rooj ces pom tib tug txiv neej yawg tej zaum yuav laus zog tub ntsuag tsov lawm, zaum tib pob rau pem. Nyob rau ntawm nws ob sab ces pom ib co tub rog sawv nplawg ntia rau ntawd, tuav riam tuav ntaj khov khwb kho. Tus pem ces ntxim li yuav yog tus nom los yog tus tswv zos, yog tus tswv nroog nyob rau hauv lub zos no ntag. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm ntxhi kiag rau yawg Txhiaj Ntsis thiab hais tias, Ua cas nyob rau hauv no twb muaj nom muaj tswv tib si nrog nej hais lawm, es nej haj tseem yuav hais nej rooj plaub no tsis tiav, haj tseem yuav los mus tos kuv nrog nej hais thiab? Ua cas ho tsis cia rau tej nom tej tswv no ua tus hais xwb? Yawg Txhiaj Ntsis thiaj li rov qab ntxhi kiag rau tub ntsuag tsov thiab hais tias, Tub ntsuag tsov, koj saib cov neeg no lam zoo li no xwb, tiam sis cov neeg no mas yog ib co neeg phem heev na. Lawv yeej tsis tuaj peb tog li. Peb hais ntau ces lawv yuav npav muab peb cuab peb khi muab peb tua thiab xwb. Mas tej zaum cov neeg no raug ob tug neeg phem tim ko ntiav tas lawm. Yog li ntawd peb thiaj li los mus tos koj tuaj nrog peb hais. Yog hais tias hais cai xwb ces tej zaum peb hais peb tau lawm, tiam sis lawv pheej npav hais siv dag siv zog xwb, yog li no mas peb dag zog tsis luaj lawv, es peb thiaj li yuav los mus tos koj. Thaum Txhiaj Ntsis ntxhi li rau tub ntsuag tsov tag nrho xwb ces tus coj uas nyob rau pem hauv paus rooj pem twb rov qab khob rooj nrov nphas, hais rau Txhiaj Ntsis thiab hais tias, Yawg Txhiaj Ntsis, seb nej muaj dab tsi tseem yuav hais ces kav tsij hais los, yog tsis li ntawd ces kuv yuav muab nej pab nyuag ntawm ko coj mus kaw kom tas ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li rov noog kiag yawg Txhiaj Ntsis thiab hais tias, Yawg Txhiaj Ntsis, uas yog li ntawd tej teeb meem no mus los li cas tiag? Txhiaj Ntsis thiaj li piav tsuj tsuag li qhov ob kwv tij Hmoob siab phem tau muab ob niam tub ntsuag no ntaus tuag, ua rau ob niam tub ntsuag no tsis txaus siab, ob niam tub ntsuag no thiaj li tau los mus tos, los mus coj lawv tuaj mus hais plaub tas li ntawd lawm rau tub ntsuag tsov mloog tag. Ces tub ntsuag tsov thiaj li mam teb ntua rau tus yawg thawj tswj rooj ncauj lug zaum rau pem hauv paus rooj pem hais tias, Rooj plaub no yog nej txiav txim mus li cas tiag, es nej tseem cia li yuav muab tus kwv tij no thiab nrog rau ob niam tub ntsuag no ntawd los mus rau lawv cov neeg coj los mus kaw thiab? Rooj plaub no raws li kuv saib mas ob tug kwv tij tim ko yuav tsum yog ob tug txhaum lawm, rau qhov nkawd tau muab ob niam tub ntsuag no tim no ntaus tuag yam tsis muaj lub txim dab tsi, ua rau nkawd tsis txaus siab nkawd thiaj li tau los mus coj ob kwv tij tim ko los mus hais plaub hais ntug xwb. Yog li mas nej yuav tsum tau muab kev ncaj ncees rau ob niam tub tim no thiaj li yuav yog. Mas peb ua neej nyob ces tsis hais saum neej los yog hauv nruab dab yeej txawv tsis deb. Tus neeg uas nyob rau saum yaj no yog neeg phem ces nyob hauv nruab dab nws tuag mus ua dab lawm los yeej phem npaum qub. Mas nyob li ntawm ob niam tub ntsuag no, ces nkawd tau raug ob kwv tij Hmoob siab phem muab ntaus tuag muab luag pov ua qab ke luag lawm xwb. Yog li lub sij hawm nkawd los mus txog rau dab teb ces nkawd txom txom nyem, tsis muaj ib npib ib xu, tsis tau ib tug tsiaj ib tug txhu li. Ho nyob li ntawm ob tug kwv tij Hmoob siab phem ntawd, mas thaum lub sij hawm nkawd tuag, ces yog ob niam tub ntsuag no los mus tos ua rau nkawd muaj mob muaj nkeeg tuag. Yog li nkawd kwv nkawd tij, nkawd niam nkawd txiv ua dab ua qhua, muab nyiaj muab txiaj muab tsiaj muab txhu ntau ntau tas zog rau nkawd nqa los mus. Ces thaum lub sij hawm lawv los mus sib ua plaub ntawd nkawd kuj yog ob tug neeg muaj nyiaj, ob niam tub ntsuag no yog ob tug neeg txom nyem. Ces tsis hais saum neej tsis hais hauv nruab dab leej twg los yeej ntshaw nyiaj tib yam nkaus. Yog li ob tug kwv tij no thiaj li muab nyiaj muab txiaj los mus ntiav tus txiav txim plaub ntug ntawd kom tuaj nkawd tog, thiab tsis txhob pab ob niam tub ntsuag no. Yog li rooj plaub no hais los mus tau pes tsawg hnub los thiaj pheej hais tsis tiav li. Ces ob niam tub ntsuag no thiaj li rov los mus tos yawg Txhiaj Ntsim tuaj pab nkawd. Ces tuaj mus hais los yeej hais tsis tag, ces yawg Txhiaj Ntsim thiaj li rov tuaj mus tos tub ntsuag tsov no na. Thaum tub ntsuag tsov los mus noog tsuag tsuag lub paus lub ntsis tag nrho thiab hais kiag rau tus txiav txim plaub ntug ntawd hais tias, yog vim li cas ob niam tub ntsuag no twb tsis muaj kev txhaum dab tsi es nws thiaj li yuav mus pab ob tug kwv tij tid, yog ua cas ho tsis muab kev ncaj ncees rau ob niam tub ntsuag no ntawd. Ces tus txiav txim plaub ntug thiaj li npuaj rooj nrov nphas, sawv tsees pem taw tes ntshis tuaj rau tub ntsuag tsov thiab hais tias, koj yog leej twg? Koj tseem yuav muaj cuab kav tsa suab kom txij tog txij peg nrog kuv thiab los? Kuv yog tus txiav txim plaub ntug, kuv hais li cas ces yuav li ntawd xwb. Koj puas paub hais tias ob tug kwv tij tim no ntaub noj ntawv haus tsis tau tag, ob niam tub ntsuag no koj cia li los muab nkawd coj los mus lawm xwb, ua rau txhaum kev txhaum cai nyob rau peb sab ntuj no. Yog li ob tug niam tub ntsuag no koj thiaj li yuav yog ob tug uas txhaum. Yog hais tias koj tsis txaus siab koj tseem yuav tuaj nkawd tog nrog nkawd ib nqag tawm tsam kuv thiab no, ib ntsis kuv lob zog koj xyaw thiab na. Thaum no kuj ua rau tub ntsuag tsov npau taws vog, tub ntsuag tsov thiaj li npuaj tes ntxhias nram no tuaj mus thiab hais tias, koj tus ntawm ko puas yeem yog ib tug tswv nroog, yog tus kav lub zej lub zos no, yog koj txiav txim plaub ntug koj txiav txim li ko xwb mas hais mus txog qhov twg los tsis tas li ntag. Rooj plaub no yeej yuav tsis tiav tsis muaj chaw xaus, thiab kuv los yeej yuav tsis tsum yuav nrog nej hais rooj plaub no kom txij tog txij peg thiab ntag, kom txog rau thaum koj muab kev ncaj ncees rau peb tug neeg no lawm mas kuv thiaj li yuav tso koj tseg. Thaum no ces ua rau tus coj los yog tus tswv nroog ntawd npau taws ceev ceev, nws thiaj li rov qab teb ntua pem tuaj hais tias, koj yog leej twg tiag? Koj puas paub hais tias kuv nyob ntawm no txiav txim plaub ntug los mus tau ntau pua lub xyoo no lawm yeej tsis muaj leej twg yuav cov nyom hla dhau kuv li. Ua cas koj tseem yuav muaj cuab kav taw nyom hla kom dhau kuv txoj cai ntawm no thiab? Cov tub txib, cia li muab nyuag neeg nram ko pav tam sim no soj. Thaum no tus tswv nroog los yog tus yawg dab ntawd cov neeg thiaj li nam ntiag pem los taw ntshis riam taw ntshis ntaj rau tub ntsuag tsov yuav muab tub ntsuag tsov pav. Tub ntsuag tsov thiaj li thau hlo ntaj rau lawv thiab hais tias, yog hais tias leej twg heev thiab muaj peev xwm no yeej meem nkag los ntag. Yim lo coob npaum cas zoo npaum ntawd xwb, kuv yeej tsis tau ntshai nej cov nyuag ntawm ko ib tug twg kiag li. Yog li thaum no tub ntsuag tsov thiaj li tau los mus nrog cov neeg yeeb ceeb ntawd sib tawm tsam sib ntaus sib tua. Mas tus tswv nroog los yog tus yawg dab nyob rau hauv lub nroog no muaj npe hu ua Yawg Ntxwg Siv Kuab no. Ub, thaum no Yawg Ntxwg Siv Kuab saib zoj ua cas tub ntsuag tsov muaj zoo txuj heev tiag lauj. Tub ntsuag tsov sa lam tib plhaw rau tod xwb ces ua rau Yawg Ntxwg Siv Kuab cov neeg uas nyob rau sab tod caj dab ib ce tes taw caj npab mas tu nrhawv nrho. Tub ntsuag tsov sa lam xuas tib ntag rau sab tom no xwb, ces ua rau Yawg Ntxwg Siv Kuab cov neeg uas nyob rau sab tom no ces caj dab tes taw caj npab mas tu nrhawv nrho, vau hlawv hlo rau hauv av lawm. Yeej tsis muaj ib tug twg yuav los mus ntes los mus txhom tau tub ntsuag tsov li ntag. Tib pliag ntshis ceev li xob laim ntawd xwb ces tub ntsuag tsov twb muab Yawg Ntxwg Siv Kuab cov neeg uas nyob rau hauv lub tsev txiav txim plaub ntug hauv tua tuag tag nrho lawm. Tiam sis Yawg Ntxwg Siv Kuab no mas nws yog ib tug tswv nroog los yog ib tug thawj coj dab ntawm lub zos ntawd lawm ces nws cov tub teg tub taw uas nyob rau hauv lub zos mas yeej tseem tshuav coob heev. Ces thaum no Yawg Ntxwg Siv Kuab thiaj li txawm sawv tsees rau pem hauv paus rooj, nthe nqho pem tuaj thiab hais tias, Tub ntsuag tsov, koj muaj zoo txuj kawg yom, tiam sis koj txhob xav hais tias ntshe kuv yuav ntshai koj no. Kuv yeej tsis tau ntshai koj tus nyuag ntawm ko ib qho me me li. Thaum no Yawg Ntxwg Siv Kuab thiaj li thau hlo nws rab ntaj dhia tshee, khiav sa lam pem lub rooj taw ntshis nws rab ntaj los rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li rhia rhees rau tog hauv paus rooj sab nram no nce hlo rau saum lub rooj, khiav sa las los mus tawm tsam nrog yawg Ntxwg siv kuab. Nkawd sib tua muaj ob peb teg ntawd ua rau suab ntaj mas nrov nrib nreeb, ua rau tej rooj tog ntawd mas tawg thiab ntsoog tag nrho. Vim yog hais tias nkawd los yeej yog ob tug neeg muaj dag muaj zog, nkawd ob rab ntaj los muaj ceem heev. Thaum no ua rau yawg Txiaj Ntsim thiab ob niam tub ntsuag los mus rau cov neeg uas nyob rau hauv lub tsev hauv nyob tsis taus, lawv thiaj li khiav zom zaws qw ntshoo nrooj tawm plaws rau sab nraum zoov. Lawv khiav ib nyuag sa deb zog rau tom ntej zog xwb ua cas hnov nrov tib teb tawg nrov poog, ua nws lub tsev ntawd ces tawg ntsoog ntxaws tag nrho ncho pa lug, ua nws av mas dhia liab pes vog rau ub rau no. Tub ntsuag tsov thiab yawg Ntxwg siv kuab nkawd thiaj li ya plho tawm plaws hauv los, yeej tseem sib tawm tsam sib ntaus sib tua muaj ceem npaum qub. Tiam sis thaum no tub ntsuag tsov thiab yawg Ntxwg siv kuab nkawd ob lub suab riam suab ntaj sib ntaus sib tua nrov muaj ceem heev ua rau nrov nroo nriaj av deeg nraws. Ces ua rau yawg Ntxwg siv kuab cov tub rog lawv hnov, yawg Ntxwg siv kuab cov tub rog thiaj li dhia liab vog tuaj. Ub, tuaj lawm coob zuj zus, tub ntsuag tsov saib ces yog tib co tub rog hnav khaub ncaws hnav tsoos tsho mas zoo li zoo, nqa riam nqa ntaj txhij txhua rau ntawm tes khiav pliaj liab vog tuaj lawm lauj. Thaum no tub ntsuag tsov saib zoj ntshe yuav tsis zoo hwv tsam, rau qhov hais tias tsis yog muaj tub ntsuag tsov ib leeg xwb, tshuav ob niam tub ntsuag no thiab nrog rau yawg Txiaj Ntsim thiab. Ces tub ntsuag tsov thiaj li tib tsaug taw teb rau yawg Ntxwg siv kuab hauv siab, ua nws yawg Ntxwg siv kuab thaub ncho ob peb dag deb rov qab rau tom qub qab lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li rhia rhees txawb ntua tom no, taw ntshis ntaj los mus rau yawg Ntxwg siv kuab thiab hais tias, koj heev kawg yom, tiam sis txhob xav hais tias ntshe kuv yuav ntshai koj, tsuas yog hais tias tsis tshua zoo hwv tsam lawm xwb. Cia lwm lub caij nyoog kuv mam li rov qab los mus nrog koj sib ntsuas zoj dua. Ces tub ntsuag tsov thiaj li rhia rhees los mus coj kiag yawg Txiaj Ntsim nrog rau ob niam tub ntsuag no, lawv khiav ncaj qha rau puag tom ntug zos lawm. Thaum no yawg Ntxwg siv kuab cov tub rog mam li rhia pliaj liab vog tuaj txog. Lawv thiaj li hais tias, yawg hlob los yog thawj tswv nroog yog muaj xwm txheej dab tsi, ua cas yuav mus nrov nroo nriaj ua av deeg nraws li ntawd? Thaum no ces yawg Ntxwg siv kuab thiaj li tso kiag nws cov neeg los mus nrhiav tub ntsuag tsov lawv, tiam sis kuj los mus raws tsis tau tub ntsuag tsov lawv qab, tsis paub xyov yog tub ntsuag tsov lawv khiav los mus nkaum rau ces kaum roob ces kaum hav twg lawm. Yawg Ntxwg siv kuab cov neeg los mus nrhiav nrhiav tsis tau tub ntsuag tsov lawv. Yog li ntawd yawg Ntxwg siv kuab thiaj li tso kiag tau ob tug neeg kom cia li los mus nrhiav rau saum yaj seb tub ntsuag tsov yog leej twg tiag. Yog hais tias los mus nrhiav pom tub ntsuag tsov thaum twg, ces cia li muab nws lub cev rhuav tshem kom tau, kom nws tsis txhob rov los mus tau rau yaj ceeb ntxiv. Thaum no ces yawg Ntxwg siv kuab ob tug neeg thiaj li rhia rhees los mus rau saum yaj ceeb lawm. Ua cas nyob rau hmo ntawd Kob Lawj Xeeb nrog rau nws tus poj niam thiab Paj Tsua Ntab, lawv twb zov zov tub ntsuag tsov los mus lig ib tsam. Lub sij hawm ntawd neeg zej zog twb pw tag, zej zog ntsiag to lawm xwb. Ces thaum no Kob Lawj Xeeb thiab Paj Txiv Ruaj nkawd los tsaug tsaug zog tas zog lawm thiab. Paj Tsua Ntab thiaj li hais tias, Me tub thiab me nyab, yog hais tias neb tsaug tsaug zog lawm no ces neb kav tsij los mus pw, tso kuv mam li zov koj txiv. Es yog hais tias ib tsam kuv ho tsaug tsaug zog lawm thiab no los kuv mam li los mus tsa neb, ho sawv los mus hloov kuv. Peb ua li no xwb mas peb thiaj li yuav zov tau koj txiv ib hmos kaj ntug na. Ho yog tsis li no, ces ib ntsis peb yeej kawg tsaug zog tas li lawm. Ces Kob Lawj Xeeb nkawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas niam, yog li ntawd ces cia koj ho zov txiv ib pliag tso, nyab wb mus pw, wb mam li sawv rov los mus hloov koj. Ces thaum no Kob Lawj Xeeb thiab Paj Txiv Ruaj nkawd thiaj li txawm los mus pw lawm. Tseg Kob Lawj Xeeb niam zov tub ntsuag tsov. Ces ob, Paj Tsua Ntab twb zov zov tub ntsuag tsov los mus ntshe yuav muaj li ib xuab moos rau tom qab no ntxiv. Thaum no ces twb npaim 1 los yog 2 moos ntawd lawm ntag. Ces ua cas txawm ua rau Paj Tsua Ntab tsaug tsaug zog ncaws nruj nris, yuav vau yuav vau zov tsis taus tub ntsuag tsov li lawm. Ces Paj Tsua Ntab thiaj li txawm xav hais tias, Tsam no los twb tsaus ntuj los mus ib tag hmo li no lawm thiab, nyaj yeej yuav tsis muaj tsiaj muaj txhu muaj dab tsi los mus hla kuv tus txiv lub cev lawm. Zov los lam zov kom lub siab loj lawm xwb ces kuv los tsaug tsaug zog thiab, tus tub tus nyab los ntshe tib yam nkaus. Yog li cia los mus khooj ib nyuag pliag tso mam li sawv rov los mus zov dua. Ces Paj Tsua Ntab txawm cia li txav zog los mus pw rau ntawm tub ntsuag tsov ib sab. Ces nws los yeej tsaug zog heev, thaum no cia li ua rau nws looj hlias thiab tsis hnov li lawm. Ces Paj Tsua Ntab twb tsis paub xyov nws twb tsaug zog los mus ntev npaum li cas na, nws mam li hnov rov qab los. Nws thiaj li ib nyuag rua muag los mus saib tub ntsuag tsov no. Ua cas txawm pom tib tug miv dub zaum tib pob rau ntawm tub ntsuag tsov hauv siab no na. Tus miv dub ntawd mas tib tug dub nciab, tib xim plaub xwb ntag, tus qhov muag ci qoom ntsia ntsoov Paj Tsua Ntab thiab. Paj Tsua Ntab pom dheev li ntawd ces ua rau nws ceeb ib plhaw loj loj tas zog, nws sawv tsees los. Nws thiaj li npuaj tej yim taw ces ua rau tus miv txawm cia li quaj ib suab nrov meub dhia rhees rau hauv qab txag. Ces Paj Tsua Ntab sawv tsees los nqa kiag teeb coj los mus taws saib, ces qab txag du lug xwb yeej tsis pom tus miv ntawd li lawm. Thaum no ces ua rau Paj Tsua Ntab ntshai heev lauj, ua cas cia li lam muaj ib tug miv li ntawd los mus zaum rau saum tub ntsuag tsov hauv siab, thiab tub ntsuag tsov twb kom lawv zov tub ntsuag tsov lub cev zoo zoo, tsis txhob pub kom muaj dab tsi los mus raug rau tub ntsuag tsov lub cev li. Ua cas nws yuav mus tsaug zog tag npaum es zov tsis tau, cia li muaj qhov xwm txheej zoo li ntawd tshwm sim rau tub ntsuag tsov lub cev lawm yuav ua li cas lauj? Thaum no ces Paj Tsua Ntab mam li los mus tsa Kob Lawj Xeeb thiab tus nyab sawv los. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Niam, yog muaj dab tsi na? Paj Tsua Ntab thiaj li los mus piav tsuag tsuag li ntawd rau Kob Lawj Xeeb mloog tas. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Ub, yog li no ntshe yog muaj xwm tsis zoo tshwm sim rau txiv lawm lauj. Ua cas peb yuav mus khib xuab luaj peb tsis zov txiv kom zoo zoo es peb cia li pw tsaug zog tas lawm, yog li no yuav ua li cas? Ces thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li ncaj qha los mus tuav kiag nws txiv ob sab tes. Ua cas nws mloog zoj ces nws txiv ob sab tes txawv kiag lawm ntag. Thaum puag ta ntawd mas nws txiv ob sab tes sov so thiab yeej tseem hnov mem tes dhia zoo zoo tas zog. Ho tam sim no Kob Lawj Xeeb mloog nws txiv ob sab tes, ces ob tug mem tes yeej dhia txawv lawm, ho ob sab tes ces txawm pib txias zus txias zus lawm ntag. Yog li thiaj li ua rau Kob Lawj Xeeb lub siab poob nthav thiab xav zoj hais tias, ntshe tsis tau lawm lauj, tus miv ntawd los mus hla kuv txiv lawm ces ntshe muaj xwm dab tsi tshwm sim tsis zoo rau kuv txiv li lawm. Ces thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Niam thiab Paj Txiv Duaj, nej nyob twj ywm ntawm no zov txiv saib txiv nawb, tso cia kuv khiav khiav mus rau pem txiv ntxawm Vaj Ncuab mus tsa kom txiv ntxawm Vaj Ncuab tuaj nrog peb saib seb yuav ua li cas. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li sawv tsees qhib hlo qhov rooj tawm plaws rau nraum zoov, ua cas txawm hnov zoo li muaj leej twg khiav nrov vij voog rau nram hav zog. Kob Lawj Xeeb thiaj li nthe nqho hais tias leej twg thiab cia li nres tam sim no. Ces txawm cia li pom nres nrees rau nram qab khav ntag yog ob tug neeg ob thooj dub nciab, tiam sis pom ploj loog li yog ob tug poj duab xwb. Kob Lawj Xeeb paub zoj lawm hais tias ob tug nyuag no yeej yuav tsis yog neeg ib zaug li. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li khiav rov qab ploj ntais rau hauv tsev, nkag plho rau tom txaj nqa hlo nws rab ntaj tawm plaws tuaj mus, ces du lug lawm xwb twb tsis pom muaj dab tsi li lawm. Kob Lawj Xeeb thiaj li khiav ceeb nrooj los mus rau pem tus txiv ntxawm Vaj Ncuab tsev. Los mus txog ntua rau pem thiaj li txawm los mus tsa tsa ces Vaj Ncuab thiaj li sawv los thiab hais tias, Me tub, yog muaj dab tsi? Ua cas twb tsaus ntuj ib tag hmo li no lawm koj tseem tuaj tsa kuv thiab? Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, kuv muaj lus tseem ceeb xav nrog koj tham tsuag tsuag, koj cia li nrog kuv mus rau nram tsev tam sim no. Ces Vaj Ncuab thiaj li mam los mus tsa nws tus poj niam nkawd kaw qhov rooj rau, mam li nrog Kob Lawj Xeeb ncaj qha los mus txog rau nram tsev. Ua cas saib ces pom tub ntsuag tsov pw tib pob nrom cees rau tim txaj tsis hnov li. Vaj Ncuab thiaj li hais tias, Me tub, yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau koj txiv lawm? Kob Lawj Xeeb thiaj li mam los mus piav li thaum ua ntej tub ntsuag tsov yuav mus, es tub ntsuag tsov tau piav rau Kob Lawj Xeeb lawv rau Vaj Ncuab mloog tas, thiab hais tias twb yog puag ta ntawd lawv zov zov tub ntsuag tsov ces Kob Lawj Xeeb nkawd tsaug zog nkawd txawm mus pw ua ntej lawm kom nkawd niam zov tso. Ib ntsis yog nkawd niam ho tsaug zog no ces kom nkawd niam mam li los mus tsa nkawd ho sawv los mus hloov nkawd niam. Ces nkawd niam los zov zov los mus ib pliag nkawd niam tsaug zog heev thiab zov tsis tau li lawm ces txawm xav hais tias los mus khooj nyuag pliag tso mam sawv rov los mus zov, rau qhov twb zov los mus ib tag hmo dua no lawm yeej tsis muaj dab tsi. Yog li ces nkawd niam txawm los mus pw ib nyuag pliag zoj no, nkawd niam cia li tsaug zog lawm. Tos nkawd niam hnov los no pom tib tug miv dub nciab qhov muag ci qoom zaum tib pob rau ntawm nkawd txiv hauv siab xwb. Yog li tsam no zoo li no lawm lawv yuav ua li cas? Mas Vaj Ncuab los Vaj Ncuab nws ces tsuas zoo li Kob Lawj Xeeb thiab xwb na. Vaj Ncuab thiab Kob Lawj Xeeb nkawd tsis txawj cov khawv koob mus rau sab nruab yeeb os. Ces Vaj Ncuab thiaj li hais tias, Me tub, yog tsam no zoo li no lawm ces cia kom nyab rho ob txoj plaub hau los, tso cia kuv mam li ua khawv koob los mus rub seb rub puas tau koj txiv. Ces Paj Txiv Ruaj thiaj li rho kiag tau ob txoj plaub hau los. Vaj Ncuab thiaj li muab ob txoj plaub hau ntawd los mus xuab tsuag tsuag rau ntawm xib teg, txheev tsuag tsuag khawv koob tshuab nrov plij plej rau tag nrho. Vaj Ncuab thiaj li muab ob txoj plaub hau ntawd los mus khi kiag rau tub ntsuag tsov ob tug ntiv taw xoo. Ces Vaj Ncuab thiaj li txheev khawv koob rub ntag, rub seb tub ntsuag tsov puas hnov kom tub ntsuag tsov cia li rov qab los. Ces thaum no rub npaum cas los ntsiag txiaj ntsiag to, rub npaum cas los yeej rub tsis tau tub ntsuag tsov li. Ces Vaj Ncuab thiaj li hais tias, Me tub, siv khawv koob tsis tau lawm, yog li ntawd seb puas muaj qij, muaj qij no muab ob ntsiav qij los mus rau kuv. Kob Lawj Xeeb thiaj li los mus tshawb tsuag tsuag tau ob ntsiav qij rau Vaj Ncuab. Vaj Ncuab thiaj li muab ob ntsiav qij ntawd coj los mus npuaj kiag rau ntawm xib teg tawg tag nrho. Vaj Ncuab thiaj li muab ob ntsiav qij ntawd coj los mus ntsaws kiag rau tub ntsuag tsov qhov ntswg, kom nyob rau sab nruab yeeb ntawd seb tub ntsuag tsov puas yuav hnov tsw, es kom tub ntsuag tsov thiaj li yuav paub hais tias nyob rau saum yaj no muaj teeb meem lawm, nws thiaj li yuav rov qab los seb los puas ncav lub sij hawm caij nyoog lawm xwb. Ces Vaj Ncuab los mus ua li ntawd tag los ntsiag txiaj ntsiag to. Thaum no ua ua ces Vaj Ncuab kuj kawg tswv yim lawm thiab tsis pom qab yuav ua li cas. Ces lawv cia li los mus zaum raws quaj zov tub ntsuag tsov lawm xwb. Lawv mloog ces tub ntsuag tsov lub cev txias zus txias zus, tej me ntiv tes ntiv taw ntawd twb pib txhav lawm. Ces lawv zov zov tub ntsuag tsov los mus txog rau yav yuav kaj ntug qaib qua lawm ntawd ces thaum no tub ntsuag tsov cia li tuag lawm lauj. Tub ntsuag tsov cia li tuag kiag lawm ntag, mloog ces yeej tsis hnov plawv rhia, xuas mem tes yeej tsis ntoj li lawm. Ces ua rau tub ntsuag tsov poj niam me nyuam thiab tub ntsuag tsov tus kwv lawv thiaj li sib tw quaj, sib tw diaj thiab tsa tub ntsuag tsov kom ciaj sawv rov qab los, los tub ntsuag tsov yeej tuag lawm tiag tiag tsis sawv los li lawm. Ces lub sij hawm ntawd nyob li ntawm tub ntsuag tsov mas nws nyob rau sab nruab yeeb, ces nws twb tsis paub dab tsi, tsis paub hais tias nyob rau saum yaj nws lub cev ntaj ntsug saud twb tuag lawm. Ces tub ntsuag tsov txawm coj Txhiaj Ntsim thiab nrog rau ob niam tub ntsuag khiav yawg ntxwg siv kuab cov tub rog los mus txog rau puag nraum ib lub me nyuam zos Hmoob, muaj li plaub tsib yig rau puag nraud xwb. Ces tub ntsuag tsov thiaj li coj yawg Txhiaj Ntsim thiab ob niam tub ntsuag coj los mus nkaum rau nraud. Tub ntsuag tsov thiaj li hais rau lawv hais tias, nyob li ntawm tus nyuag yawg ntxwg siv kuab thiab nws cov tub rog mas kuv yeej tsis tau ntshai lawv li. Kuv tseem yuav rov qab mus tua kom tau lawv tso, vim lawv yog ib co neeg phem heev, lawv txiav txim tsis ncaj ncees rau nej li. Tiam sis tam sim no muaj nej thiab yog li kuv yuav tau tiv thaiv nej ua ntej. Yog tsis li ntawd ces ib ntsis nej ho yuav ntsib teeb meem. Ces kuv coj nej los mus nkaum rau ntawm lub zos no ua ntej tso na. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj ho rov noog ob niam tub ntsuag thiab yawg Txhiaj Ntsim hais tias, ua yog li ntawd nej twb tuag los mus tau pes tsawg hnub lawm? Nej lub cev nyob rau saum yaj ne tseem zoo siv los tsis zoo siv? Yog hais tias leej twg lub tseem zoo siv no ces kuv yuav xa tus ntawd rov qab mus. Ho yog hais tias leej twg lub tsis zoo siv lawm no ces tus ntawd ntshe yuav pab tsis tau lawm na. Thaum no lawv thiaj li teb rau tub ntsuag tsov hais tias, ob, peb mas peb yeej tuag los mus tau muaj li kaum tawm hnub no lawm. Peb cov cev nyob rau saum yaj mas yeej tsis zoo siv tas lawm na, yeej lwj thiab piam tas li lawm. Yawg Txhiaj Ntsim thiaj li hais tias, nyob li ntawm ob niam tub ntsuag no koj ob lub cev ces kuv tus no txawm yog tus faus ntag. Lub sij hawm ntawd mus nrhiav tau nkawd ob lub cev rau ob tug neeg phem muab ntaus tuag, muab luag pov rau puag tim hav zoov, peb mus nrhiav tau ces nkawd ob lub cev yeej tsis zoo lawm. Ces peb cia li khawb qhov muab nkawd faus nyoos rau tid lawm xwb, twb tsis tau ua dab ua qhua rau nkawd li thiab. Ho nyob li ntawm kuv mas kuv los mus lawm, ces kuv yeej tsis paub li, xyov tshuav poj niam me nyuam nyob rau tom qab xwb, xyov lawv ua li cas rau kuv lub cev lawm thiab na. Ces thaum lawv teb li rau tub ntsuag tsov ces tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, ub, yog nej cov cev saum yaj tsis zoo yuav li ko tas lawm, mas txawm kuv yuav coj tau nej rov qab los yuav pab tsis tau nej lawm na. Ces ntshe nej yeej yuav kawg ciaj ua dab li no mus li. Thaum no kuj ua rau lawv quaj zom zaws, tus twg los tus yeej tseem tsis tau xav tuag, tsis xav los mus ciaj ua dab li. Ces twb kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd nyob rau saum yaj, Thaum no tub ntsuag tsov tuag lawm tiag tiag lauj. Ces tub ntsuag tsov los mus nrog Pub Thawj nyob xwb, tag kis ntawd Pub Thawj yeej tuaj coob coob tas zog, tiam sis Pub Thawj ho tsis paub kev cai Hmoob. Ces Vaj Ncuab thiaj li hais tias cov Pub Thawj no yuav ua tsis tau kev cai rab qhuas rau tub ntsuag tsov, ces cia peb rov mus raws mus thov cov Hmoob uas nyob rau puag nraum zos Hmoob nraud tuaj ua lauj. Ces lawv thiaj li mam rov mus thov tau cov Hmoob uas nyob rau nraum lub zos hauv paus ntoo lwj. Cov Hmoob nraud tuaj txog ces mam li tuaj tshuab qeej ntaus nruas, tuaj ua kev cai rab qhuas rau tub ntsuag tsov. Ces thawj hnub ntawd mas los mus ib hnub tsaus ntuj tub ntsuag tsov lub cev yeej tseem zoo zoo li qub, yeej tsis muaj qhov lwj qhov piam qhov yuag doog qhov zoo li cas li na. Tsuas yog hais tias nws siav tus lawm xwb, lub cev yeej tseem zoo zoo nkauj tas zog. Ces hnub ntawd lawv kuj muab tub ntsuag tsov ua dab ua qhua los mus ib hnub tsaus ntuj ib tsam. Ces thaum no cov txiv qeej txiv nruas los ob peb leeg xwb, lawv sab sab ces lawv kuj los mus pw lawm thiab. Nyob rau hnub tshiab kaj ntug tag kis thiaj li yuav ua tau mus txuas ntxiv. Ces lub sij hawm ntawd tsuas yog tshuav Kob Lawj Xeeb nrog rau Vaj Ncuab thiab ob peb tug Pub Thawj lawv thiaj li zov lawm xwb. Ces lawv zov zov tub ntsuag tsov rov qab los mus txog rau yav ib tag hmo dua lub caij qub thiab ntag. Ces thaum no ua rau lawv tsaug tsaug zog ces cov Pub Thawj txawm cia li los mus xawb chaw pw nplawg ntia rau qab cub qaum cub tas lawm. Ces tshuav kiag Kob Lawj Xeeb nrog rau Vaj Ncuab thiab Paj Txiv Duaj lawv peb leeg zov lawm xwb. Thaum no ces lawv los yeej tib co ncaws nruj nris. Ces ua cas txawm cia li rov qab muaj kiag tib tug miv nce hlo phaub ntsa pem dhia rhees los mus tsuj kiag rau saum tub ntsuag tsov lub cev. Ces Kob Lawj Xeeb thiab Vaj Ncuab nkawd twb tsis nco qab pom. Paj Txiv Duaj thiaj li ib nyuag laim muag los mus no pom tib tug miv dub tsuj nrees rau saum tub ntsuag tsov xub ntiag, thiab tus miv dub ntawd tas zog txhuav zis los mus ywg tub ntsuag tsov lub cev. Ces thaum Paj Txiv Duaj pom dheev ces Paj Txiv Duaj thiaj li qw ib suab nrov nrov taw tes ntshis rau pem. Kob Lawj Xeeb thiab Vaj Ncuab nkawd thiaj li tsa hlo hau los mus saib no tib tug miv dub tab tom txhuav zis rau tub ntsuag tsov lub cev ntag. Tiam sis thaum Paj Txiv Duaj qw li ntawd ces tus miv thiaj li tig loo khiav nce kiag phob ntsa yuav rov qab dhia rau sab nraum qaum tsev. Kob Lawj Xeeb thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob lauj kiag ib tug tw taws ntawd ya nrov fwj ncaj qha los mus teb rau tus miv ntawd xwb qwb. Ua rau zaj ntawm xwb qwb los mus rau lub taub hau ntawd ces ntsoog tag nrho tus miv thiaj li kiv luas rau sab nraum qaum tsev txim taws mas ya liab pes vog. Kob Lawj Xeeb thiab Vaj Ncuab nkawd thiaj li sawv tsees ncaj qha mus nthos nkaus tau tus miv ntawd los. Coj tus miv ntawd coj los mus saib ces lub cev mas yeej yog miv kiag lawm ntag, tiam sis plaub sab tes taw ces zoo li tes taw neeg xwb, ho cov plaub mas cov plaub tsis yog plaub ntxhib ho plaub mos mos tas zog nplua npleev thiab xwb. Ces ua cas kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd ces txawm cia li ua rau tub ntsuag tsov lub cev pib lwj pib piam lauj. Tej me tes taw caj npab ntsej muag ntawd ces o nkoos lam, ho yeej tsis tshua zoo ntsia li lawm. Mas thaum ntej ces yeej hais tias yuav muab tub ntsuag tsov lub cev ua kev cai dab qhuas los mus li plaub tsib hnub ntawd mam li coj mus zais no na. Tiam sis los mus rau hnub ntawd ces tub ntsuag tsov lub cev phem phem tsis zoo lawm ces Kob Lawj Xeeb thiab Vaj Ncuab nkawd thiaj li sib tham hais tias cia muab ua hnub no ib hnub los mus rau tag kis xwb ces ntshe ua ib siab muab coj mus zais, rau qhov koj yuav tseg ntev mus los ntshe yeej yuav tsis zoo saib, yuav ua rau lub teb lub chaw ntshai xwb. Ces thiaj li txawm hais tias muab hnub ntawd ua hnub qhua txws tso tag kis yog hnub sam sab. Ces nyob rau hnub ntawd neeg kuj tuaj coob coob tas zog thiab tus nyob deb nyob ze cov uas lawv yeej ib txwm tau txais tub ntsuag tsov txoj kev pab, cov uas lawv paub tub ntsuag tsov ces sawv daws yeej tuaj tag. Mas cov neeg tuaj tag ces coob heev li, twb puv nkaus lub niag zos Pub Thawj ntawd lawm. Yog li ua cas hnub ntawd tub ntsuag tsov nyob rau yeeb ceeb teb ces nws txawm hnov nws pob ntseg kub kub tas zog, lub pob ntseg mas kub lug liab plooj xwb ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Ab, ua cas pob ntseg yuav kub tag npaum li no? Ntshe nyob rau saum yaj muaj xwm dab tsi tsis zoo, muaj neeg pheej hu tuav kuv npe los yog ua cas kuv pob ntseg yuav kub npaum li no nyob tsis taus li. Ces cia kuv sim rov qab mus saib seb yog muaj xwm dab tsi ne. Ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm hais rau Txiaj Ntsim thiab ob niam tub ntsuag hais tias kom lawv nkaum twj ywm rau ntawm lub me nyuam zos ntawd, es cia tub ntsuag tsov rov mus saib rau saum zos seb yog muaj dab tsi ua cas tub ntsuag tsov pob ntseg yuav kub ua luaj li. Tub ntsuag tsov mam li rov qab tuaj pab lawv. Ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm rov los mus lawm. Ua cas thaum nws los mus ze zuj zus rau tim zos, ces txawm hnov suab quaj suab nyiav, suab qeej suab nruas mas nrov nqaj to rau tim zos tuaj. Tub ntsuag tsov thiaj li xav zoj hais tias yog muaj leej twg noj tsis qab nyob tsis zoo los yog ua cas lawv yuav mus ua paj ua xo muaj ceem tag npaum li ntawd. Ces nws ib ke los mus ib ke mloog, thaum nws twb los mus txog ntua rau tom ntug zos lawm, ua cas muaj ib lub suab poj niam mas quaj nrov tshaj plaws. Nws ua tib zoo mloog ces lub suab poj niam ntawd yog nws tus poj niam lub suab ntag. Lub suab poj niam ntawd txawm quaj hu tuav rawv nws lub npe. Ces thaum no ua rau tub ntsuag tsov lub siab poob nthav thiab xav zoj hais tias, ua cas kuv tus poj niam yuav mus quaj heev npaum li ntawd thiab quaj hu rawv kuv lub npe xwb? Yog li no ntshe yog muaj dab tsi tshwm sim tsis zoo rau kuv lub cev lawm pob. Ces tub ntsuag tsov mam li khiav ceev nrooj los mus txog rau nram tsev, ua cas yog nws lub cev twb tuag lawm no na. Nws lub cev twb tuag, ho lub cev twb lwj thiab piam tag twb tsis zoo li lawm. Es lawv tseem tab tom muab nws lub cev ua kev cai dab qhuas, suab qeej suab nruas thiaj li nrov nqaj to, suab quaj suab nyiav thiaj li nrov ntshoo nrooj, ho neeg thiaj li tuaj coob coob tag zog tuaj puv zej puv zos li ntawd ntag. Thaum no tub ntsuag tsov txawm yuav xav nkag rov qab los mus rau nws lub cev npaum li cas los los mus tsis tau. Yog li ntawd ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm los mus quaj quaj zov zov nws lub cev ib tsam, hlub hlub tshua tshua nws poj niam me nyuam npaum li cas los los mus hais tsis tau ib los li cas rau lawv li lawm. Ces hnub ntawd los mus hnub qaij xwb ces lawv cia li muab tub ntsuag tsov lub cev kwv coj mus zais rau puag tim roob lawm. Thaum uas tub ntsuag tsov tuag tag es lawv muab tub ntsuag tsov coj mus faus ntawd lawm, mas yeej ua rau Paj Tsua Ntab hlub thiab nco tub ntsuag tsov heev. Nws yeej quaj thiab seev hu txog tub ntsuag tsov txhua hnub hmo, tiam sis ua cas yeej tsis ua ib tug dab ntub npau suav pom tub ntsuag tsov li. Mas thaum no tsis yog hais tias tub ntsuag tsov tsis xav los ua dab ntub npau suav rau nws, tub ntsuag tsov yeej xav los mus kawg nkaus thiab, tiam sis vim yog tsis tau puv ib tsug 13 hnub ces tub ntsuag tsov zoo li tus neeg tuag uas tsis tu siav, tuag lawm tiam sis yuav mus ua dab los mus tsis tau, yuav rov qab los ua neej los ua tsis tau. Ces tub ntsuag tsov thiaj tseem los mus ua dab ntub npau suav tsis tau rau Paj Tsua Ntab. Lub sij hawm no tub ntsuag tsov yeej los mus nyob rau qab vaj tsib taug los mus nrog lawv nyob rau hauv tsev sib nphoo pes ntxaws. Tiam sis tsuas yog tub ntsuag tsov xwb thiaj li ntsia pom lawv, lawv yeej ntsia tsis pom tub ntsuag tsov li. Ces twb los mus txog rau thaum puv ib tsug 13 hnub, lawv tau mus tos tub ntsuag tsov puag tim ntxa rov coj los mus tso plig tas. Ua cas nyob kiag rau hmo ntawd, ces Paj Tsua Ntab rov qab quaj quaj tas zog, quaj quaj tsaug zog kus li qub dua. Ces Paj Tsua Ntab txawm ua dab ntub npau suav los mus pom tub ntsuag tsov. Ua cas txawm pom tub ntsuag tsov taug kev ncaj nraim rov qab los. Nyob rau hauv tus dab ntub npau suav ua rau Paj Tsua Ntab zoo siab heev li. Nws thiaj li khiav ncaj qha los mus qawm lias tub ntsuag tsov, muab tub ntsuag tsov plhws zog tej me tes taw caj npab ntawd rau taub hau yeej yog tub ntsuag tsov tiag. Paj Tsua Ntab thiaj li hais tias, Koj txiv, yog koj tiag tiag li sav, ua cas koj twb nyob ntawm no xwb es kuv quaj thiab hu koj npaum li cas los koj yeej tsis teb, tsis los ntsib tsis los cuag kuv li? Tub ntsuag tsov thiaj li txawm ua kua muag poob dawb vog so zog Paj Tsua Ntab kua muag thiab hais tias, Koj niam, yog kuv kawg los mas thiab koj cia li ntsiag kiag tsis txhob quaj lawm. Koj quaj quaj li no ces ua rau kuv lub siab tsis kaj li. Kuv yuav mus los mus tsis tsheej, yuav nyob los nyob tsis tau, thiab koj quaj quaj li no nyob tsam ib pliag ua rau koj muaj mob. Paj Tsua Ntab thiaj li hais tias, Koj txiv, koj tseem yuav mus qhov twg thiab na? Zaum no koj rov los lawm ces kuv yeej yuav tsis pub koj mus li lawm na. Ces Paj Tsua Ntab thiaj li txawm coj tub ntsuag tsov los mus rau pem tsev. Nkawd los mus sib tham ib nyuag pliag ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm hais tias, Koj niam, tej zaum kuv tsuas los mus saib me tub nej li no xwb, txog caij txog nyoog lawm thiab ces kuv yuav rov qab na. Paj Tsua Ntab paub zoj hais tias tub ntsuag tsov yuav mus lawm, Paj Tsua Ntab thiaj li quaj dai lias tub ntsuag tsov thiab hais tias, Koj txiv, thov koj tsis txhob mus puas yuav tau os? Peb cov niam tub tseem nco nco koj thiab tsis xav pub koj mus li. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Koj niam, kuv yeej tsis xav mus, tiam sis txog caij txog nyoog lawm ces ntshe kuv yuav tau mus. Vim yog hais tias nej tsis saib kuv lub cev kom zoo, Ces txawm kuv yuav xav nyob npaum li cas los kuv lub cev lwj thiab piam tas li ntawd lawm kuv yuav nyob tsis tau na. Es neej nyob no ces muaj dab tsi los ua twb zoo sib hais, ua twb zoo sib cob sib qhia. Yog thaum nej ho muaj kev ntxhov siab, muaj kev nyuaj siab dab tsi los nej hu txog kuv npe, kuv mam li rov qab los mus pab nej na. Es kuv tsuas los mus saib koj li no xwb, kuv rov qab mus lawm, mas nyob koj mog. Tub ntsuag tsov hais li tag nrho, ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm sawv tsees mus lawm. Thaum no txawm Paj Tsua Ntab yuav quaj dai lias quaj thov npaum li cas los tub ntsuag tsov tsis tig rov qab. Ces Paj Tsua Ntab txawm cia li quaj quaj ua rau nws tsim dheev los. Nws tseem ncia ncia tas zog ho hnov nws ob lub kua muag ntws si ntawm nws ob sab plhu los. Paj Tsua Ntab sawv tsees los mus ces Paj Tsua Ntab thiaj li tsa suab hlo hu tub ntsuag tsov thiab hais tias, Koj txiv, koj cia li rov qab los tsis txhob mus na has. Tiam sis thaum no txawm Paj Tsua Ntab yuav quaj hu npaum li cas los tsaus ntuj tsaus teb nti yeej tsis pom tub ntsuag tsov nyob rau qhov twg li. Ces nyob li ntawm tub ntsuag tsov nws yeej tau tuag mus lawm, tiam sis vim yog nws tsis tau puv ib tsug 13 hnub, es nws thiaj li tseem nyob rau qab vaj tog tsev tsis tau mus rau yeeb ceeb teb xwb na. Thaum no tub ntsuag tsov ntsim siab rau yawg ntxwg siv kuab heev li. Ces lawv muab tub ntsuag tsov tso plig tsuag tsuag tag nrho ces tub ntsuag tsov thiaj li nqis loo rov qab los mus rau yeeb ceeb teb. Tub ntsuag tsov kuj txawm rov loo los mus nrhiav kiag tau yawg Txhiaj Ntsim nrog rau ob niam tub ntsuag no. Tub ntsuag tsov thiaj li hais rau lawv hais tias, Lub sij hawm kuv tsis nyob lawm, nyaj yawg Ntxwg Siv Kuab cov tub rog tsis tau tuaj ua phem li cas rau nej thiab pom? Lawv thiaj li hais tias, Peb nyob thiab nkaum rau ntawm no zoo li kuj tsis pom yawg Ntxwg Siv Kuab cov tub rog tuaj txog rau ntawm no thiab. Yawg Txhiaj Ntsim thiaj li hais tias, Tub ntsuag tsov, ua yog li ntawd, yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau koj lub cev nyob rau tom vaj tom tsev lawm, ua cas koj yuav mus ntau hnub ua luaj li? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Au, yawg Txhiaj Ntsim, hnub uas koj los mus coj los mus tos kuv nrog koj los mus ntawd lawm, ces kuv poj niam me nyuam tsis ua twb zoo saib kuv lub cev. Yog li yawg Ntxwg Siv Kuab tau tso ob tug neeg mus ua phem rau kuv lub cev lawm, ces kuv rov mus txog vaj txog tsev kuv lub cev lwj thiab piam tag. Kuv txawm yuav xav nkag rov qab los mus rau los kuv mus tsis tau lawm. Yog li ces kuv thiaj li ua ib siab tuag los mus nrog nej nyob lawm na. Mas yawg Ntxwg Siv Kuab ntawd yog ib tug neeg phem thiab lim hiam heev, kuv yeej yuav tsis tso nws tseg. Nej nyob twj ywm ntawm no tos kuv tso kuv yuav rov qab mus qhia cai rau nyuag ntsej muag Ntxwg Siv Kuab ntawd tso kuv los peb mam li mus os. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj li taug kev ncaj nraim rov qab mus rau puag nram yawg Ntxwg Siv Kuab lub nroog lawm. Thaum tub ntsuag tsov rov los mus txog rau nrad thiab ua rau yawg Ntxwg Siv Kuab cov tub rog pom dheev tub ntsuag tsov, ces cov tub rog thiaj li rov qab khiav pliaj liab vog taw ntshis ntaj taw ntshis hmuv tuaj rau tub ntsuag tsov. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li thau hlo nws rab ntaj los tsa hlo los mus nrog yawg Ntxwg Siv Kuab cov tub rog sib ntaus sib tua. Tub ntsuag tsov tib ntag los mus rau sab twg, ces ua rau yawg Ntxwg Siv Kuab cov tub rog coob li plaub tsib leeg ces tu nrhawv nrho rau sab ntawd, ua rau sab ntawd mas kaj nrig lawm. Thaum no lawv sib ntaus sib tua muaj ceem heev lauj, ua rau teb nroo nriaj av deeg daws. Yawg Ntxwg Siv Kuab cov tub rog yeej los mus txav tsis tau ze tsis tau ti tub ntsuag tsov li lauj. Tub ntsuag tsov tua los mus lawm ze zuj zus rau pem zos, yawg Ntxwg Siv Kuab cov tub rog mas tuag luam taw lawm. Thaum no yawg Ntxwg Siv Kuab saib zoj, nws cov tub rog yuav tsis muaj ib tug twg los mus thaiv tau tub ntsuag tsov. Yawg Ntxwg Siv Kuab thiaj li rho hlo nws rab ntaj rhia rhees pem no los mus tawm tsam nrog tub ntsuag tsov thiab. Yawg Ntxwg Siv Kuab dhia tib plhaw xuas tib ntag pem tuaj, tub ntsuag tsov thiaj li tsa hlo nws rab ntaj los mus thaiv xa nrov nreeb tawm txim liab pes vog. Yawg Ntxwg Siv Kuab los yeej yog hais tias muaj zog kawg nkaus, ua rau tub ntsuag tsov loj av kiag rau hauv av nyam txij nkaus tub ntsuag tsov plab hlaub. Tub ntsuag tsov thiaj ho sawv tsees los mus xuas nws rab ntaj txiav tav toj tib ntag tuaj. Yawg Ntxwg Siv Kuab thiaj li tsa hlo nws rab ntaj los mus thaiv rov qab nrov nreeb ua nws tawm txim liab pes vog. Yawg Ntxwg Siv Kuab thiaj li ya plho ib tim ntshe yuav deb muaj li plaub tsib lub qua tsev pov rhees rau puag tom ub lawm. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li nam ntiag los mus yuav muab yawg Ntxwg Siv Kuab tua. Ua cas tam sim ntawd hnov ib lub suab nees quaj heev lawm rau puag tim dawm tuaj. Tub ntsuag tsov tsa loo hau los mus ntsia ces pom cig plaws tid los cuag li yog ib lub hnub cim. Tub ntsuag tsov ua twb zoo saib tus ua ntej yog ib tug txiv neej yawg caij ib tug nees. Tus nees ntawd mas yog ib tug nees dawb. Tus nees ntawd mas tsis yog khiav hauv av ho khiav rau puag saum cov ntsis nroj xwb. Ho pom ib co tub rog mas coob heev li, caij nees lawv qab nplawg ntia tuaj thiab. Thaum tus txiv neej caij tus nees dawb ntawd tuaj txog, tub ntsuag tsov saib ua cas yog ib tug txiv neej hnav ib ce khaub ncaws nyiaj khaub ncaws kub, ntoo ib lub kaus mom, sia ib rab ntaj, nqa ib rab hneev. Thaum no txawm ua rau yawg Ntxwg Siv Kuab zoo siab heev. Yawg Ntxwg Siv Kuab thiaj li thaub ceev ceev rov qab thiab sawv tsees los mus txawm hais tias, Txiv huab tais, tus nyuag neeg tom ko yog ib tug neeg phem tuaj tsim kev kub ntxhov rau peb lub teb lub chaw no, muab kuv cov tub rog tua tuag tas li lawm, tseem yuav muab kuv tua thiab. Yog li ntawd koj tsis txhob txav ze tus neeg phem tom ko na. Tam sim ntawd tus txiv neej yawg hnav cev khaub ncaws nyiaj khaub ncaws kub caij tus txiv nees dawb ntawd thiaj li txawm tsa suab hlo rau tub ntsuag tsov thiab hais tias, Tub ntsuag tsov, koj twb los txog lawm los? Cov tub rog cia li mus txais tos tub ntsuag tsov thiab coj nws los. Txawm cia li muaj ob tug tub rog ncaj qha los mus rau tom tub ntsuag tsov, muab kiag tau ib daim ntaub liab los coj los mus vas kiag rau tub ntsuag tsov xwb pwg, plhws tsuag tsuag tub ntsuag tsov tej tes taw caj npab ntawd tag nrho thiab hais tias, Tub ntsuag tsov, thov caw koj los mus lawm tom no. Thaum no yawg Ntxwg Siv Kuab saib zoj ua cas txiv huab tais yuav mus coj txawv ua luaj. Yog ua cas txiv huab tais tseem los mus tos txais tus nyuag neeg phem ntawd zoo tshaj yawg Ntxwg Siv Kuab lawm thiab. Tam sim ntawd ces cia li muaj ob tug tub rog los mus tuav nkaus tau yawg Ntxwg Siv Kuab ob sab npab, muab yuam hlo rau nraum dab qaum lawm. Yawg Ntxwg Siv Kuab yuav nti npaum cas los ob tug tub rog ntawd tsis tso. Yawg Ntxwg Siv Kuab thiaj li hais tias, Huab tais, yog muaj teeb meem dab tsi tiag nej thiaj li ua li no rau kuv, thiab tus nyuag neeg phem ntawm ko yog leej twg nej thiaj li yuav mus txais tos nws zoo npaum ko? Thaum no tus txiv huab tais thiaj li hais rau yawg Ntxwg Siv Kuab hais tias, Tus ntawm no ces yuav yog nej ib tug thawj hau rog txuas ntxiv tom ntej no ntag. Ho koj yog ib tug neeg siab tsis ncaj plawv tsis ncees, koj tsuas ua txhua yam li koj lub siab xav xwb, tsis saib hais tias qhov twg yog los tsis yog, qhov twg tsim nyog ua mam ua, qhov twg tsis tsim nyog ua txhob ua. Yog li kuv yuav muab koj coj mus teem txim ua ntej tso. Ces thaum no cov tub rog thiaj li muab yawg Ntxwg Siv Kuab coj mus teem txim lawm. Txiv huab tais thiaj li txawm ncaj nraim los mus rau ntawm tub ntsuag tsov thiab hais tias, Tub ntsuag tsov, tej zaum koj yuav tsis tau keev hnov thiab tsis tau paub kuv dua. Kuv lub npe hu ua Sij Mem no yog tus txiv huab tais kav tag nrho sab teb chaws ntawm no. Yog li kuv zoo siab txais tos coj koj los mus nrog peb nyob, los mus pab peb tiv thaiv peb lub teb lub chaw ntawm no thiab. Thaum no mas tub ntsuag tsov yeej tsis tau paub txog tus huab tais ntawd dua. Tiam sis nws puam yeem tuaj tos txais tub ntsuag tsov lawm ces tub ntsuag tsov thiaj li yuav tau nrog nws mus. Thaum tub ntsuag tsov nrog txiv huab tais Sij Mem rov los mus txog rau nram vaj loog, lub nroog ntawd yog lub nroog tsis tshua loj pes tsawg thiab, tiam sis mem toj mem av, mem roob mem hav zoo heev li. Nyob rau ib puag ncig ntawd muaj toj roob hauv pes, roob zeb roob tsua vim tag, muaj dej ntws ntshiab si. Tus txiv huab tais Sij Mem no lub nroog ces yeej xov ntsa zeb ntsa tsua thoob plaws xwb. Thaum lawv los mus txog rau hauv vaj loog, tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Txiv huab tais, yog vim li cas koj thiaj li xav tau xav coj kuv los mus nrog koj nyob? Kuv yog ib tug pej xeem dog dig xwb, tsis tsim nyog yuav los mus nrog koj nyob rau hauv lub vaj loog no li. Tus txiv huab tais Sij Mem ntawd thiaj li hais tias, Tub ntsuag tsov, thov koj cia li los mus koom tes nrog kuv, pab kuv tiv thaiv kuv lub teb lub chaw no thiab, vim koj yog ib tug neeg muaj txuj heev. Tam sim no nyob rau peb sab teb chaws no mas Suav rog loj heev li na. Ib lub hli twg mas Suav rog yeej yuav tso ib pab tub rog tuaj tawm tsam thiab ntaus peb lub nroog me me ntawm no, kom peb cia li yeem swb rau lawv, cia lawv los mus quab yuam caij tsuj peb cov niam txiv laj mej pej xeem. Yog li ntawd kuv tsis xav kom peb raug cov Suav rog ntawd tuaj ua phem rau peb. Kuv thiaj li teeb tsa tau lub nroog no los thiab coj cov niam txiv laj mej pej xeem sawv tawm tsam nrog cov Suav rog no los mus tau ntau lub xyoo lawm. Tiam sis kuj ua rau peb cov neeg los tuag thiab tsawg lawm zuj zus, tsis muaj tsab peev xwm yuav los mus tawm tsam thiab tiv thaiv tau cov Suav rog ntawd ntxiv. Yog li kuv thiaj li xav tau koj txoj kev pab. thov koj cia li los mus koom tes nrog peb tawm tsam nrog cov Suav rog ntawd thiab. Thaum no tus txiv huab tais Sij Mem thiaj li tau coj tub ntsuag tsov los mus ncig xyuas nws cov niam txiv laj mej pej xeem nrog rau cov tub rog. Tub ntsuag tsov los mus pom tus txiv huab tais Sij Mem cov tub rog mas ub coob tiag tiag li lauj. Lub nroog ntawd me me xwb tiam sis tus txiv huab tais Sij Mem cov tub rog mas sawv tsheej tiaj rau puag tim ub lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li mam paub hais tias nyob rau saum neej thiab nyob rau dab teb ces yeej sib txawv tsis deb, txawv ces txawv rau qhov hais tias ib co yog neeg ib co yog dab lawm xwb. Hais txog txoj kev sib ntaus sib tua xav hais tias nyob saum neej ua tsov ua rog heev npaum ntawd ntshe tuag mus lawm yuav dim, tiam sis nyob rau dab teb los yeej tseem ua rog ua tsov ua rog loj npaum qub thiab, vim txoj kev ntsim siab txoj kev sib ntaus sib tua ntawd tsis muaj hnub kawg. Leej twg los xav yog tus loj xav yog tswv teb tswv chaw. Thaum no txiv huab tais Sij Mem thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias koj yog ib tug muaj zoo txuj thiab yog ib tug heev neeg. Yog li ntawd peb hnub tom ntej no kuv yuav muab koj teeb tsa los mus ua kuv ib tug thawj hau rog, nrog kuv saib xyuas thiab tiv thaiv kuv lub nroog ntawm no na. Tom qab peb hnub tus txiv huab tais Sij Mem thiaj li tau muab tub ntsuag tsov teeb tsa los ua ib tug thawj hau rog, coj ib pab tub rog coob txog li ntawm 10,000 tawm leej. Thaum no tus txiv huab tais Sij Mem thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias koj yeej meem npaj koj lub dag lub zog kom txaus. Lub hli xiab tom ntej no ces Suav rog yuav rov qab tuaj nrog peb ntaus tsov ntaus rog dua. Mas seb koj muaj zoo txuj zoo ci li cas yeej meem siv kom tag. Cov Suav rog no tsis yog hais tias yuav tuaj zaum no xwb es yuav tso peb tseg. Cov Suav rog no yeej tseem yuav tuaj tas li kom txog rau thaum lawv txeeb tau peb lub nroog no. Tiam sis thaj chaw uas peb nyob no zoo mem toj mem av heev li. Cov Suav rog uas yuav tuaj tawm tsam kom yeej peb los yeej tsis yog ib qho yooj yim thiab, koj tsis txhob poob siab. Kuv ntseeg hais tias kob Suav rog tom ntej no muaj koj los mus ntxiv peb lawm thiab yeej yuav tsum mus tau zoo tshaj qub. Ces thaum no tub ntsuag tsov thiaj li tau los mus npaj siab npaj ntsws npaj nws lub dag lub zog. Vim hli xiab tsis ntev tom ntej no xwb ces twb tshuav tsis muaj pes tsawg hnub lawm. Yog li thaum no tub ntsuag tsov thiaj li txawm noog tus txiv huab tais Sij Mem hais tias, ua yog li ntawd, peb tej cuab yeej uas peb yuav siv tawm tsam nrog cov Suav rog ntawd, yog tej ntaj tej hmuv no xwb los muaj dab tsi thiab? Thaum no tus txiv huab tais Sij Mem thiaj li hais tias, dhau ntawm ntaj thiab hmuv lawm peb kuj muaj hneev thiab. Tus txiv huab tais Sij Mem thiaj li coj tub ntsuag tsov los mus saib, ua cas txawm pom cov tub rog mas leeg nqa rawv rab hneev rau ntawm tes tiag. Tiam sis cov hneev ntawd mas yog tib co hneev taub xwb tsis yog hneev nti no na. Ces tub ntsuag tsov thiaj li mam qhia sawv daws los mus siv cov hneev nti, vim cov hneev taub ntawd tsuas yog cov koj nqa ua luag nqa tua nas tua noog, los yog cov thaum lub sij hawm tus neeg tuag ntawd nws los saum yaj los es nws tsev neeg muab rau nws xwb. Yog koj yuav siv mus sib ntaus sib tua ces nws yuav tsis zoo li cov hneev nti. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li hais rau tus txiv huab tais Sij Mem hais tias, zoo li kuv rab ntaj ntawm no sib dhau lawm. Kuv rab ntaj no mas tsuas yog siv coj los mus tiv thaiv kuv tus kheej xwb. Yog yuav siv ntaus tsov ntaus rog no, koj puas muaj tej rab ntaj kom loj tshaj rab no rau kuv? Tus txiv huab tais Sij Mem thiaj li xav zoj ib pliag, nws thiaj li hais tias, tub ntsuag tsov, nyob rau peb lub nroog no ces tsuas muaj tej riam tej ntaj zoo li qhov koj pom no thiab xwb. Tiam sis kuv hnov hais tias tus txiv huab tais Lis Lug mas nws muaj ib rab ntaj uas loj thiab hnyav heev li. Thaum cov Suav rog muab tus txiv huab tais Lis Lug ntawd tua tuag ua rau nws rab ntaj poob los mus txhos ploj ib ya rau hauv av lawm. Tag nrho cov Suav rog ntawd txhiab txhiab leej pua pua leej xwb, yeej tsis muaj ib leej twg yuav los mus rho tau tus txiv huab tais Lis Lug ntawd rab ntaj li no. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, ua yog li ntawd tam sim no rab ntaj ntawd nyob qhov twg? Tus txiv huab tais Sij Mem thiaj li hais tias, lub sij hawm ntawd tus txiv huab tais Lis Lug coj nws pab tub rog mus thaiv Suav rog, mus tawm tsam ntaus tsov ntaus rog nyob rau tom tshav rog, nws raug Suav rog muab tua tuag ua rau nws rab ntaj poob rau tod lawm. Tiam sis yog hais tias koj xav tau no, kuv mam li coj koj mus nrhiav. Ces thaum no tus txiv huab tais Sij Mem thiab tub ntsuag tsov nkawd thiaj li coj ib pab tub rog, lawv thiaj li tau tawm tuaj mus nrhiav huab tais Lis Lug rab ntaj. Lawv tuaj mus lawm tau xya hnub xya hmo mam li tuaj mus txog rau puag tom lub tshav rog. ua txiv huab tais Lis Lug tuaj mus ua tsov ua rog nrog cov Suav rog. Thaum no tub ntsuag tsov lawv ntsia, ces pom cov pob txha neeg mas dawb vog ib tiaj rau puag tim ub lawm. Pom cov ntaj cov hmuv mas txhos nplawg ntia rau ub rau no xwb, tsis paub xyov huab tais Lis Lug rab ntaj yog rab twg li lauj. Ces lawv thiaj li yuav maj mam tau rho ib rab zuj zus ib tog tuaj mus. Thaum no lawv twb rho los mus lawm tib tsam ntev loo, los cov ntaj uas ntsia rau hauv av mas ntau li ntau xwb, tsis yog tub rog Hmoob cov, tub rog Suav cov tib si. Ces ua rau lawv yeej nrhiav tsis tau huab tais Lis Lug rab ntaj li lauj. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li txawm los mus sawv kiag rau saum ib lub pov toj, ntsia nuam yaj los mus rau ib cheeb tsam ntawd tag nrho. Mas cov tub rog uas thaum huab tais Lis Lug coj tuaj tawm tsam nrog Suav rog ces tuaj coob li coob tsheej roob tsheej hav rau puag tim ub lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm qi hlo qhov muag thiab hais tias, Txiv huab tais Lis Lug, kuv yeej paub hais tias tam sim no koj tus ntsuj huab ntsuj plig tsis nyob rau ntawm no lawm. Tiam sis yog koj hnov kuv no, thov koj qhib kuv qhov muag, qiv koj rab ntaj rau kuv siv coj mus tawm tsam ntau tsov ntau rog tiv thaiv Suav rog. Tub ntsuag tsov hais li tag nrho ces nws thiaj li rua kiag qhov muag los, rov qab xam ntsig pes lees rau ib puag ncig ntawd. Cov ntaj mas yeej txhos nplawg ntia, cov hmuv los tib yam nkaus, rab qaij rab vau lawm los muaj, rab uas tseem txhos rau hauv av los muaj, tsa dub vog rau puag tim ub lawm. Ua cas tub ntsuag tsov ntsia los mus rau tom hauv ntej txawm pom ib rab ntaj txhos deb muaj thaj tsam li ob lub ntsis ntoo rau puag tod. Tus ko ntaj txawm ntsais plawv plias ua rau tub ntsuag tsov pom. Tub ntsuag tsov thiaj li paub zoj lawm hais tias rab ntaj tod yuav tsum yog huab tais Lis Lug rab ntaj. Tub ntsuag tsov thiaj li ncaj qha los mus txog, nthos nkaus tus ko ntaj tib rub ua cas rab ntaj yeej tsis ua zog li. Tub ntsuag tsov thiaj li muab kiag nws sab tes sab tod los mus tuav ntxiv. Thaum no ob sab tes tib zog rov qab tib rub los rab ntaj ntawd yeej tseem tsis tau ua zog li thiab. Txiv huab tais Sij Mem thiab nrog rau nws cov tub rog thiaj li txav los mus vij vog thiab hais tias, Tub ntsuag tsov, koj nrhiav tau txiv huab tais Lis Lug rab ntaj lawm los? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Rab ntaj ntawd yuav tsum yog rab no lawm. Thaum no tus txiv huab tais Sij Mem thiaj li hais tias, Yog li muab kuv sim seb. Tus txiv huab tais Sij Mem thiaj li los mus tuav nkaus tus ko ob peb rub los yeej tsis ua zog. Ub, tus txiv huab tais Lis Lug rab ntaj no mas yog ib rab hnyav tiag tiag. Lawv ua li cas los yeej rho tsis tau rab ntaj ntawd li ntag. Tub ntsuag tsov xav zoj ib pliag ces nws thiaj li txawm xav hais tias tej zaum rab ntaj no yuav tsum yog ib rab ntaj muaj sia lawm. Ces tub ntsuag tsov thiaj li rov qab xav zog los mus rau ntawm rab ntaj, txheev tsuag tsuag tib zaj khawv koob tag nrho, tom kiag nws tus ntiv tes ntawd ua rau ntshav ri sua. Tub ntsuag tsov thiaj li muab nws cov ntshav coj los mus nrog peb tees kiag rau tus ko ntaj tag nrho xwb. Ces thaum no txawm ua rau rab ntaj ntawd cia li rov qab tshiab zus tshiab zus tuaj. Tub ntsuag tsov thiaj li los mus tuav nkaus tus ko tib lauj xwb ces ua cas hnov rab ntaj sib kha, rho hlo hauv av los ua rau av dhia liab vog rau ub rau no. Tub ntsuag tsov thiaj li muab rab ntaj ntawd tsa hlo rau saum ntuj. Thaum no mas ua rau xob laim pes tsia xob ces nroo nrov ntig ntwg rau ub rau no xwb ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li muab rab ntaj ntawd tib ntaj los mus rau tom hauv ntej, ua rau pom cig plaws ntawm rab ntaj los mus teb nrov poog rau tod, av mas txawg lug rau ub rau no. Thaum no ua rau txiv huab tais Sij Mem lawv sawv daws zoo siab heev li, qhov uas tub ntsuag tsov tau rab ntaj no los mus tswj lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li hais rau tus txiv huab tais Sij Mem hais tias, Txiv huab tais, rab ntaj no yog ib rab ntaj khawv koob thiab muaj zog tag npaum li no, yog vim li cas tus txiv huab tais Lis Lug thiaj li tseem swb kob tsov rog no rau Suav rog thiab? Txiv huab tais Sij Mem thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, Lub sij hawm ntawd cov Suav rog tua li cas los tua tsis tau txiv huab tais Lis Lug li. Yog li thaum lub sij hawm txiv huab tais Lis Lug tsis nco qab faj, cov Suav rog thiaj li yees siv txia ua txiv huab tais Lis Lug cov tub rog los mus ntes tau txiv huab tais Lis Lug poj niam me nyuam, coj los mus tso kav thawj rau txiv huab tais Lis Lug, kom txiv huab tais Lis Lug cia li tso nws rab ntaj ntawd tseg. Yog tsis li ces Suav rog yuav tua txiv huab tais Lis Lug poj niam me nyuam ntag. Thaum no txiv huab tais Lis Lug ua tsis tau tes, nws thiaj li tau tso nws rab ntaj ntawd tseg. Ces cov Suav rog thiaj li nyas tom qub qab los mus txov tau txiv huab tais Lis Lug lawm xwb. Lub sij hawm no tub ntsuag tsov lawv mus muab tau txiv huab tais Lis Lug rab ntaj lawm ces lawv thiaj li maj nroos rov qab los mus rau puag nram Vaj Loog. Lawv rov los mus txog ntua rau nrad tsis muaj pes tsawg hnub xwb ces ua cas txawm hnov lub suab ntau nruas nrov nroo nriaj rau puag tim xub ke, tim lub rooj vag uas yuav nkag los mus rau hauv lawv Vaj Loog ntawd tuaj lawm ntag. Tib pliag zog pom ob tug tub rog sam nees ntws los mus txog, thiab hais tias Suav rog tuaj lawm. Thaum lub sij hawm no los tub ntsuag tsov lawv sawv daws yeej npaj txhij tas lawm thiab, yeej paub hais tias Suav rog yuav tuaj, ces sawv daws tej cuab yeej cuab tam yeej tso tsis deb. Thaum no ces sawv daws thiaj li nthos nkwb nkaus los mus sawv puv nkaus tiaj. Ces tub ntsuag tsov thiab txiv huab tais Sij Mem nkawd thiaj li tau coj nkawd pab tub rog ntawd tawm tuaj mus tiv thaiv Suav rog lawm. Thaum lawv tuaj mus txog ntua rau tim cov Suav rog, tub ntsuag tsov saib mas ub, cov tub rog Suav mas coob thiab tsis coob li lauj. Ib roob ib hav ploj ntais rau puag tim ub lawm los yeej tseem yog cov Suav rog nkaus xwb. Ho saib kiag los rau pem seem tiaj zog cov pem ces ntxim li yog cov thawj hau rog ntag. Muaj li kaum tawm leej ntawd ces caij tib co ntxhw mas loj li loj kaum dawb paug. Ho muaj ib tug ntawd ces tej zaum yog tus thawj hau rog loj lawm, tus ntawd ces caij kiag tib tug ntxhuav mas loj li loj kaus nkhaus cees plaub npws loo. Tus ntxhuav ntawd mas tseem loj tshaj cov ntxhw ob npaug lawm thiab. Ho dua li ntawd ces caij nyuj caij twm caij nees mas sawv nplawg ntia rau pem lub loom tiaj pem. Ub, tub ntsuag tsov tig loo rov qab los mus saib rau tom qub qab, ntsia nws cov tub rog. Nws cov tub rog ces tsawg dua cov Suav liab lawm ntau lauj. Thiab nws cov tub rog ces tsis muaj dab tsi caij li, tsuas yog leej tuav rawv rab hneev rau ntawm tes thiab sia rawv rab ntaj los yog ev rawv rab hmuv xwb. Tub ntsuag tsov saib zoj ces ub, ntshe peb cov tub rog no yeej yuav los mus cheem tsis tau cov Suav rog li lauj. Thaum no txiv huab tais Sij Mem thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, Tub ntsuag tsov, koj pom cov Suav rog no tas lawm zoo li cas xwb, koj puas ntshai lawv? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Txiv huab tais, hais txog qhov ntshai, kuv yeej tsis tau ntshai ib leej twg li. Tiam sis cov Suav rog ntawd mas coob dua peb cov lawm, lawv tej cuab yeej los kuj zoo dua thiab. Tsis paub hais tias xyov kob tsov rog zaum no yuav zoo li cas. Tiam sis txawm yuav zoo li cas los kuv yeej txaus siab muab kuv tej roj ntsha kuv txoj sia los mus pua los mus tiv thaiv peb lub teb chaws. Kuv yuav siv kom kawg kuv lub dag zog kawg kuv lub peev xwm tsis pub kom cov Suav rog no los mus ua phem tau li cas rau peb lub nroog ntawd li. Tus txiv huab tais Sij Mem thiaj li hais tias, Zoo heev tub ntsuag tsov, koj yog ib tug neeg siab tawv kawg nkaus li. Kuv yeej paub lawm hais tias koj yuav tsum los mus pab peb tiv thaiv tau kob tsov rog no xwb. Yog li ntawd thaum tub ntsuag tsov thiab txiv huab tais Sij Mem nkawd los mus sib tham tsis muaj pes tsawg lo xwb ces cov Suav rog twb tua kiag ib tug xib xub hluav taws ya nrov fwj tuaj yuav luag txog rau ntawm tub ntsuag tsov nkawd. Tus xib xub hluav taws no yog txhais tau hais tias lawv qhib rog tam sim lawm ntag. Thaum no ces cov thawj hau rog Suav uas caij ntxhuav caij ntxhw caij nyuj caij nees ntawd coj lawv cov tub rog khiav zom zaws pem ntav toj los lawm ntag. Tub ntsuag tsov lawv los thiaj li tsis tos qeeb, lawv thiaj li rub hlawv hlo lawv cov hneev nram no tos thiab. Thaum cov tub rog Suav tuaj txog ze ntxim li lawv cov hneev tua txog, ces lawv thiaj li tso plhuav lawv cov xib xub hneev mas ya npaum nkaus li muv thiab ntab tsiv nram no tuaj mus. Tiam sis txawm lawv yuav tua npaum li cas los cov tub rog Suav liab coob dhau lawm, yim tua ces zoo nkaus li yim coob lawm xwb yeej tsis txawj tag. Yog li txog qhov kawg thiaj li yuav tau siv riam siv ntaj los mus sib ntaus sib tua. Thaum lub sij hawm lawv sib ntaus sib tua ntawd, ces tsis paub hais ua rau ntuj dub nciab teb tsaus ntais. Ntsia rau qhov twg los ob pab tub rog mas nkag dub vog thiab coob npaum ntsaum nab. Tub ntsuag tsov nws xuas huab tais Lis Lug rab ntaj ntawd los mus tua cov tub rog. Nws xuas nws rab ntaj tib ntag rau sab twg lawm xwb mas ua rau ob dag peb dag deb rau puag tod, ces cov tub rog mas caj dab tu zom zaws. Ib cheeb tsam tub ntsuag tsov los mus tua cov tub rog ntawd, mas cov tub rog ces tuag sib tsuj sib nias rau hauv av, tej riam tej ntaj tej hmuv mas tsa rhwb rhib rau ub rau no. Tiam sis thaum no tub ntsuag tsov tig rov los mus ntsia cov thawj hau rog Suav uas caij ntxhuav caij ntxhw los mus tsuj tub ntsuag tsov lawv cov tub rog, ces yeej ua rau lawm tuag coob kawg nkaus thiab npaum nkaus li koj xuas taws los mus tsuj ntsaum xwb. Tus thawj hau rog Suav uas caij tus ntxhuav loj loj ntawd ces tsis paub hais li lauj. Pom nws tus ntxhuav ntawd fiav si tus kaus thiab tus cov txwv los mus rau sab twg xwb ces ua rau tub ntsuag tsov cov tub rog mas quaj qw ua suab tu nrhawv nrho ya plhawv plho rau puag tim tej li lawm. Yog li ntawd tub ntsuag tsov thiaj li tau dhia rhees thiab maj mam xav los mus ze zuj zus rau pem tus thawj hau rog Suav liab pem. Thaum nws los mus txog ze tshuav muaj li plaub tsib dag deb ntawd, tus ntxhuav thiaj li sawv tsees xuas tus cov txwv teb nplawg saud los mus rau tub ntsuag tsov thiab tub ntsuag tsov cov tub rog. Tub ntsuag tsov thiaj li xuas nws rab ntaj txiav hauv no tuaj mus xa teb tus ntxhuav ntawd tus cov txwv thiab ob tug kaus tu nrho. Tus ntxhuav ntawd thiaj li quaj ib suab nrov nrov thaub zoj ob peb ruam rov qab qaug pes coog yuav luag vau. Thaum no tus ntxhuav ntawd thiaj li nam ntiag rov qab los mus tsa hlo sab tes los mus tsuj tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li xuas rab ntaj los mus txiav xa teb tus ntxhuav ntawd sab tes tu nrho thiab. Tus ntxhuav ntawd thiaj li vau hlo rau hauv av ua rau tus thawj hau rog Suav liab saud poob nthav los mus. Thaum no tus thawj hau rog Suav ntawd txawm qw ib suab nrov ntxhe ntws ya tib plhaw tod los mus, ua rau cov tub rog tig los mus ntsia tus thawj hau rog Suav ntawd tag nrho, xav hais tias ntshe tus thawj hau rog Suav ntawd yuav xuas tib ntag los mus ces ua rau tub ntsuag tsov loj zog rau av thiab siav tu nrho no. Thaum no txawm pom tub ntsuag tsov luaj zog nws rab ntaj fiav si tib ntag cig plaws hauv no tuaj mus thiab. Tus thawj hau rog Suav ntawd twb dhia los mus tsis tau txog rau ntawm tub ntsuag tsov, ces ua cas twb xa teb tus thawj hau rog Suav ntawd tu nrho ua ob ya poob nthav los mus rau ntawm tub ntsuag tsov xub ntiag zuav zog rau ntawd lawm. Ub, thaum no ces ua rau cov Suav rog yoob tag nrho lauj. Tub ntsuag tsov yog leej twg tiag ua cas tub ntsuag tsov tej txuj ci yuav mus loj tag npaum li ntawd? Lawv tus thawj hau rog Suav no coj lawv los mus ntaus tsov ntaus rog, tsis nto 30 npluav los tshuav tsis ntau lawm, yeej tsis muaj ib tug Hmoob twg yuav tua tau nws li. Ua cas zaum no tub ntsuag tsov xuas tib ntag tuaj mus xwb, es cia li ua rau tus thawj hau rog Suav ntawd tu nrho ua ob ya poob nthav rau ntawd li lawm. Yog li ces cia li tig ua rau cov Suav rog ntshai lauj. Tub ntsuag tsov tsa hlo nws rab ntaj tuaj mus ces ua rau xob laim pes tsias. Ces cov Suav rog ntshai ces thaum no cov Suav rog thiaj li tig loo khiav rov qab, npaum nkaus li ntuj yuav los nag es cov ntsaum nab khiav nkag qhov. Ces cov tub rog Hmoob thiaj li muab cov Suav rog raws tua tib pliag zoj xwb, ua rau cov Suav rog cov uas tuag los tuag tas, cov uas khiav dim los khiav rov qab ntxeev hlo rau sab roob puag nraum ub lawm. Thaum no ua rau huab tais Sij Mem thiab cov tub rog zoo siab heev. Cov tub rog thiaj li qw zom zaws los mus vij vog tub ntsuag tsov. Huab tais Sij Mem thiaj li hais tias, Tub ntsuag tsov, koj tej txuj mas tseem heev tshaj qhov kuv xav lawm thiab. Tus thawj hau rog Suav no muaj lub npe hu ua Lis Taj Xuj, yog tus muab peb cov Hmoob tua tuag coob tshaj plaws rau hauv lub teb chaws no. Nws dhia ib plhaw mas siab npaum nkaus li ib lub ntsis ntoo, dhia ib plhaw mas deb npaum nkaus li ib daim teb, yeej tsis muaj leej twg yuav raws tau nws qab li. Nws cov txuj ci los kuv kiag yeej los mus thaiv tsis tau. Peb cov tub rog ntau txhiab leej mas nyuam qhuav los mus thaiv tau nws tus hniav ntaj xwb. Peb yeej xav lawm hais tias txawm koj yuav tua tau nws los yeej yuav siv lub sij hawm, tiam sis ua cas koj xuas tib ntag xwb muaj tsab peev xwm ua rau tus thawj hau rog Lis Taj Xuj no siav tu nrho lawm. Koj mas thiaj li tseem tseem yog ib tug heev neeg. Thaum no ua rau sawv daws zoo siab heev li. Ces tub ntsuag tsov lawv thiaj li rov los mus txog rau tim zos. Tus txiv huab tais Sij Mem thiaj li hais tias, Kob tsov rog no yog thawj thawj kob uas peb yeej cov Suav rog ntawd, thiab kuv yeej tau cog lus rau kuv tus kheej lawm hais tias yog leej twg los mus tua tau tus thawj hau rog Lis Taj Xuj ntawd, ces kuv yuav muab kuv tus ntxhais ntxawm rau nws yuav ua poj niam. Yog li ntawd tub ntsuag tsov, koj yog tus tua tau tus thawj hau rog Lis Taj Xuj ntawd, ces kuv yuav muab kuv tus ntxhais ntxawm rau koj yuav ua poj niam na. Ces tus txiv huab tais Sij Mem no nws thiaj li tau muab nws tus ntxhais ntxawm lub npe hu ua Nkauj Seeb rau tub ntsuag tsov yuav ua poj niam lawm. Yog li cov phooj ywg, nyob li tub ntsuag tsov ntu no los kuv tsuas muab tham coj los mus cheem tseg li no thiab xwb. Nov kuj yog ib ncua neej ntawm tub ntsuag tsov tuag los mus nyob rau sab yeeb ceeb teb. Es sawv daws los ho rub lub siab ntev tos seb tub ntsuag tsov lub neej ho tseem yuav mus xaus zoo li cas. Mas ntu txuas ntxiv tom ntej no tseem yuav yog ib ntu tham tau lom zem thiab muaj ceem dua ntu no. Es kuv vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws txhua tus yeej tseem yuav rov qab sib ntsib sai sai nyob rau hnub txuas ntxiv tom ntej no dua. Muaj lus ua tsaug ntau.